ngapain, Dek? Agak lah. Dek ngapain, Dek? Dek. Nyetir mobil. Oh iya, nyetir. Emang bisa. Bilang kalau berani. Sama adek diem aja tangannya. Papa yang gerain. Oh gitu. Aku mau ngedudukin kepalaku. Klekson bisa nggak klekson? Tangkis. Itu bunyi klekson ya? Kayak mana bunyinya? Tadi suaranya yang keluar tadi kayak mana? Aku persis suara bagus. Dan agak lain. Keluar loh suaranya.